Хӑвӑрт утассипе командӑсен хушшинче иртекен тӗнче чемпионачӗ пуҫланиччен ҫур ҫул юлчӗ. Шупашкарти ӑмӑртура ҫӗнтерекенсем Рио-де-Жанейрора иртекен Олимпиадӑна хутшӑнма пултарӗҫ. Атлетсен мӗнле ҫулпа утма тивет тата вӗсене ӑҫта вырнаҫтарӗҫ? Ку ыйтусене Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн инспекци комиссийӗ ҫак кунсенче Чӑваш Енре уҫӑмлатрӗ. Чӑваш Ен пысӑк та пӗлтерӗшлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелессипе ҫулсерен ӑсталӑха туптать. Кашни мероприятие кунта ҫӳллӗ шайра ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа 2016 ҫулхи хӑвӑрт утассипе командӑсен хушшинче иртекен тӗнче чемпионатне Шупашкарта йӗркелеме ахальтен шутламан. Вӑхӑт нумаях мар, ҫавӑнпа хатӗрленӳ ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. We are sure. Эпир кунта тӳрех темиҫе ыйту татса патӑмӑр. Паллах, туса пӗтермен ӗҫсем те пур. Ӑмӑртусем ҫӳллӗ шайра иртессе шанатӑп. 2008 ҫулта тӗнче кубокне Чӑваш Енре ирттернӗччӗ. Хальхинче те веҫех лайӑх пулать. Инспекци паянхи куна пирӗн ӗҫ пынине сӳтсе яврӗ. Ҫавӑнпа та йӗркеллех пырать ҫак чемпионат мир тӗнче чемпионачӗ пирӗн ирттерме веҫех хатӗр калама та пулать. Делегаци хӑйӗн ӗҫне йӗркелӳ пухӑвӗнчен пуҫларӗ. Малалла ӑмӑрту ҫулне тӗрӗслерӗҫ, вӑл пӗр километр тӑршшӗ. Унта ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Комисси инспекцийӗ тепре килнӗ ҫӗре ӑна сертификаци памалла. Культура программи те пуян пулать. Ҫавӑн пекех комисси пайташӗсем ӑмӑртӑва Олимпиада чемпионӗсемпе ют ҫӗршыв атлечӗсем пӗрле чупса тухнинчен пуҫлама сӗнчӗҫ. Вӗсем тӗнчен 60 ытла кӗтесӗнчен килме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев, Республика.